Estoy nerviosa, es mi primera vez grabando en español. Todavía estoy aprendiendo, así que por favor díganme si cometo errores. Esta cuenta es solo buenas vibras, es un proyecto llamado Gratitud Mundana, un proyecto de mindfulness. Agradecer las pequeñas cosas. A veces es algo tonto, divertido. Por ejemplo, hoy estoy agradecida por los ventiladores. Ya está empezando a hacer calor aquí en México y se sienten tan rico cuando en los restaurantes te prenden un ventilador. Es increíble que solo necesitas solo tocar un buzón o jalar una cuerdita para tener una brisa fresca, ¿sí? Hasta estoy agradecida por mi pequeño abanico de papel que ahora llevo conmigo como un proper tía. Espero haberlo bien hecho con mi español. Nos vemos en próximo Gratitud Mundana.